Cuma idi ko makkedani tauwe pemmali, megani tau alergi. Nasaba de napahangi. Padahal kalimat yang paling beradab, kalimat pemmali. Nasaba iya ko makkedaki bid'ah, cappa'na neraka. Kan setiap itu, kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Jadi sininna yangga idi bid'ah, tau tama maneng neraka itu. Iyo poko makkedai pemmali bettuanganna engka jana iya tu ko mupigaui, engka bahayana, engka dampakna. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda pemmali maccule nanae ko melabu essoe. Sebenarnya hadis. Rasulullah mengatakan, "Jaga anak-anakmu, jangan biarkan dia bermain ketika matahari sudah memerah sampai dia tenggelam. Karena di situ waktunya jin keluar untuk menyembah." Kan makkiro. Iyanatu nengka anak maderri nasubbu setang. Makkedaki di kalimpau. Kan makkiro. Magi naseng kalimpau, bicara ogina, aga pe bisarana, basarana, Ummi Sibyan. Itu ada jinnya, jin perempuan yang bisa bersama dengan cicak. Makanya itu cicak e napukul rata Nabitta. Siapa yang membunuh cicak, cicak mi nabampa namate, 200 appalanna. Tapi ya ko kedua nabampa namate, itu 150. Magi nakurang? Karena dibolehkan dibunuh tapi tidak boleh disiksa. Nah, makkitu hukumna agama. Jaji wedding munu tapi aja musessai. Iya, Pak, iya ko musessai tu. Kemudian wanita, iyana to, menjaga aurat, sholatnya dia jaga, kemudian puasa Ramadannya bagus, kemudian ridho suaminya, makkeda Nabitta alena mani, kega pintu suruga melo tama. Jadi itu makkunraie, sederhana mi tugasta idi, Bu, de na malampe, de to na mega. Cuma, engka cumana. Iyaro makkunraie ternyata engka tambahan pahala maladde. Massessa mi bawang makkunraie, ko alena mo sessakangngi pakeanna lakkainna. Siagi-siagi wae sabung okko tu atau wae mitti pole okko tu pakeangnge nasessae, maka sekian jumlah malaikat yang mendoakan. Itu hadis dari Aisyah. Itu tapi mega makkunrai mallonri mi. Masalah tu iye. Itu. Mallonri mani. Dena nalena sessakangngi pakeanna lakkainna. Makanya ko ya, Bu, ya ko talonri wajujunna lakkaitta, talonriwi, aja talonri manengngi. Mesti engka sesa tasessa, utamanya pakaian dalam. Kalau bukan pakaian dalam, pakaian sholatnya. Nasaba iyatu pallonrie mega tu de nisseng massessae. Maccami mappepaccing waju-waju. Nasaba kapang sigarui najisi'e, natariwae sabung, maka semua baju yang terkena air sabun itu menjadi mutanajjis. Iya ko napakei massempajang itu tidak sah. Makanya hati-hati ki, terutama ko engka anak-anak lolo, engka anak-anak tabiccu, nengka pakeanna penno carepa, puragi natemei atau pura najambangi anak-anake, kemudian ipatamo ko mesin cucie, itariwae iyaro kotakna mesin cucie, nappa ipatama wajujue okkoro, nappa iguling, kemudian semua pakaian yang masuk di dalamnya itu mutanajjis. De nawedding pake massempajang. Nasaba bercampur sibawa najisi'e. Ini bahaya. Mega tu makkunrai de napahangi. Aja na takkeda makkunrai. Pallonrie mega de napahangi. Termasuk iyatu ko mannasui makkunraie mega de napahangi. Melli manu, melli daging, nappa nabissai dagingnge, napatamo ko bakoro'e, engka mopi warnana wae macella berwarna darah, napatamaini paggami nappa nagaru, maka semua yang ada di dalam itu menjadi najis. Itu bahaya. Makanya de nabbarakka atuo-tuongengnge. Mega tau nakenna lasa, nasaba magai, manrei najisi. Makanya ko mabbissa dagingngi, mabbissa manuki, tapakeangngi saringang, aja na bakoro. saringang, iya maggoro yawa. Jaji iya ko ibolo iwae, matterui darana no mitti. Nappa nanti sudah itu baru dicampur dengan bumbu. Ini yang bahaya. Mega tu tau de napahangi, Pak. Terutama makkunrai nasaba iya urusatta setiap hari. Iya ti ampai, Pak, jarang manre basso. Iya, jadi masalah memang. Makanya, de tau akkeda makkumana pabbelu basso e, tapi harus tapaham. Nasaba idi murusukangi anrena lakkaitta, iya ko nanre iya tu napenno darah berarti bernajis dan itu haram hukumnya. Namo anu igere dengan bismillahirrahmanirrahim, tapi ko sigarui darah, ini jadi masalah. Makanya penting usampaikan. Mega tadi naperhatikan ero. Dan dalam membina bahtera rumah tangga, mulai hal sekecil itu mesti paham memang. Nah, mega tu tau, Pak Bu, de napahangi. Iyo pomi makkokkoe nasaba makketri mani jaga makkunrai sesa. Engka to mattalipo bambani, makkeda, "Kirim ke sini alamat sekian," wai, manyameng siseng. Oh iya, makkedaka tu, Pak, lima makkunrai de no dipubaine. Ya ko engka kallolo me botting lima makkunrai jalalung pubaine. Nomoro sidi aja pubaine makkunrai maloppoi bitina. Kega yaseng makkunrai pajokka. Mulai massempajang subuh tette 7 ni depi lettu bolae. Macconne maccurita bunga-bunga desa kena kenri lettu. Lo mana cukke ipo'na tauwe. Nah, ini perempuan seperti ini tidak boleh. Makanya sebenarnya tuh, Pak Bu, ini penting saya sampaikan ke pengantin perempuan. Iya ko meloki jajiangan na wija-wija madeceng, wija-wija matuntu paddissengeng agama. Kalau mau cinta ke agama, akidahnya kuat, ya ko meki jajiang tau panrita, kuncinya berhubungan pada dua tempat. Yang pertama sesudah duhur, yang kedua adalah sebelum atau sesudah subuh. Itu hadis. Jadi, ya ko meloki jajiang anak-anak yang cinta agama dan kuat akidah, berhubungan sesudah duhur atau sebelum atau sesudah subuh. Gitu. Magi ko purai loro itu hadis ada isyarat itu. Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut Nabi? Kenapa bukan sore? Kenapa bukan malam? Itu isyarat yang orang jarang tahu, Pak. Yang kedua, kenapa sebelum dan sesudah subuh? Dan ternyata dalam ilmu medis, bahwa puncak kesuburan wanita itu di situ. Dan orang di situ berhubungan jarang dengan syahwat. Iya. Makkedami ko makkedaki, "Wae, labe ni ati di ustaz." Iya, ko engka anak-anak yakkibuai monrinna loro natakko monro dara, iya tu makkunraie, de tamasessa passikola agamai. Alena memang to memang pesantren. Iyami kui monrinna issa takkibuai hais. Iantara lo pesantren maderri yolo lettu bolana pangantarana. Situ sebenarnya kuncinya. Jadi makanya upasang, iyami ko terlambat ni, maka de apa ne di Pak Ustaz, sabarani. Anak tana tapagguru, iyami ko macinna ladde ki ha tapabbaine bapakna. Itu, ko meloki. Kemudian, untuk seorang wanita, sebenarnya begini, saya pernah baca, kasi di bok biasa baca, bokna gurutta Profesor Doktor Doktor Dadang Hawaris, buku itu berjudul Psikoterapi Al-Quran. Engka penelitian Surabaya, Malang, dan Jogja. Itu tiga daerah yang dia tempati meneliti dengan kurang lebih 400 responden. Ternyata natemukan okkoro makkeda, hasil penelitian ini, Bu, makkeda, narekko engka tau matinro natakko mannippi berhubungan badan, matinroi, kemudian bermimpi berhubungan badan, natakko moto berhubungan secara langsung dengan pasangannya tanpa diantarai dengan wudu, maka iya ko monro dara iya tu makkunraie, dipastikan anaknya lahir dalam keadaan epilepsi atau kena penyakit ayam. Situ sumbernya. Jadi, iya ko engka anak-anak nakenna sai-sai manukeng, makkedami di penyakit, makkedai dottoro epilepsi, makkedaki di penyakit ayam. Itu sumbernya salah satu pasangan bermimpi berhubungan badan, kemudian moto'i dan berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Iyanatu ampai disunnahkan oleh Nabi sebelum berhubungan tauwe ajjenne laloki untuk lebih amannya. Bahkan ko meloki maddobolo, nah to? Botting paru itu biasa. Ko meloki maddobolo, usahakangi majjenneki biar tidak mandi. Puraki berhubungan i monrinna issa bara'na. Namelo siki mala yolona subuh. Namo de tadio, ajjenne bawanni. Karena iya mi yo tauwe narekko meloi massempajang. Pada mi tu tau melo e manre subuh, namo de dio. Ndak usah mandi. Karena makan sahur itu tidak ada syaratnya dengan harus dalam keadaan bersih. Yang hanya mandi wajibnya nasaba meloi massempajang subuh. Cuma engka mi okko kitta'na Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, makkeda iya ko engka tau manre dalam keadaan junub, itu bisa menolak rezeki selama 40 hari. Makkuamiro. Jadi kan itu ada dalam kitabnya itu. Delapan itu bab terakhir. Delapan perbuatan yang menghalangi rezeki. Nomor siddi, membuka jendela sesudah sholat asar. Nakunrui dalle iya tu. Tama tau pajinge ko bolae. Yang kedua, yalluluka waju-waju ipakewe. Biasa idi male getta dassare na yalluluka kacamata. HP we yalluluka ko waju-waju, itu menolak rezeki selama 40 hari. Dan itu hadis. Kemudian yang ketiga, waju-waju pura ipake ni yallulukang dengan alasan memang sessa. Kan biasa ke tau makkoro. Naludu waju-wajuna nataro konra sessae. Tapi engka gaga nasebanna tu jolo male, memang sessa ko bajai. Itu ndak boleh. Aja lalo tapake mabbalu-balu tu waju-waju, de memang madeceng tu. Nah, ini nih yang disampaikan Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari dan dia mengambil dalam kitab hadis Sunan Ad-Darimi. Saya punya kitab hadis di rumah itu namanya Ensiklopedia Hadis Nabi. Kemarin saya beli kurang lebih 3 juta. Itu kurang lebih 600.000 hadis Nabi di dalamnya. Itu lengkap sekali. Saya punya di rumah itu dan pernah saya khatamkan dulu waktunya masih kuliah. Memang ada di situ. Jadi itu hadis yang diambil dan itu hadis hasan. Jadi de nawedding ero, Bu. Hati-hati gitu, wanti-wanti itu. Jangan membuka jendela sesudah sholat asar, aja tallulukang waju-waju tapakewe atau waju melo ipake, nipake yala pallulu dengan alasan memang sessa. Kemudian makan dalam keadaan junub. Kemudian yang kelima, sandar di daun pintu. Aja lalo tasanre ko daun pintu. Itu juga menolak datangnya rezeki sekaligus magampang nakenna lasa. Iya ko engka tau napoji sanre ko daun pintu e, ko taru'yai susah sembuh itu. Susah sembuh. Iyaro tomatoatta riolo makkedai pemmali. Do? Pemmali yallulluka waju-waju ipakewe. Pemmali to sanre okko tangae. Pemmali sanre sidau jendelae. Magi nakkeda pemmali? Karena dia mengambil langkah yang paling sederhana. Ya, Pak, iya ko makkedai harang, de naharang. Tidak haram. Enami de to nakkeda bid'ah. Makkedai pemmali bettuangenna engka bahayana, engka jana. Cuma idi ko makkedani tauwe pemmali, megani tau alergi. Nasaba de napahangi. Padahal kalimat yang paling beradab, kalimat pemmali. Nasaba iya ko makkedaki bid'ah, cappa'na neraka. Kan setiap itu, kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Jadi sininna yangga idi bid'ah, tau tama maneng neraka itu. Iyo poko makkedai pemmali bettuanganna engka jana iya tu ko mupigaui, engka bahayana, engka dampakna. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda pemmali maccule anana'e ko melabu essoe. Sebenarnya hadis. Rasulullah mengatakan, "Jaga anak-anakmu, jangan biarkan dia bermain ketika matahari sudah memerah sampai dia tenggelam. Karena di situ waktunya jin keluar untuk menyembah." Kan makkiro. Iyanatu nengka anak maderri nasubbu setang. Makkedaki di kalimpau. Kan makkiro. Magi naseng kalimpau, bicara ogina, aga pe bisarana, basarana, Ummi Sibyan. Itu ada jinnya, jin perempuan yang bisa bersama dengan cicak. Makanya itu cicak e napukul rata Nabitta. Siapa yang membunuh cicak, cicammi nabampa namate, 200 appalanna. Tapi iya ko akkaduai nabampa namate, itu 150. Magi nakurang? Karena dibolehkan dibunuh, tapi tidak boleh disiksa. Nah, makitu hukumna agama. Jaji wedding munu, tapi aja musessai. Iya, Pak, iya ko musessai itu kurangi appalanna. Magi cicak e nasunnakangi Nabitta ibunuh. Ini hadis sahih. Kenapa? Karena membunuh satu cicak sama dengan menyelamatkan satu nyawa. Magai, nasaba iya tu Ummi Sibyan dia tinggal di cicak. Na iyana tu nangka anak-anak maderri mate okki lalenna wettanna indo'na. Sehat dari rumah sakit mapparessa makanja, sisenna rewa mate anakna. Kenapa? Itu Ummi Sibyan. Karena Rasulullah mengatakan dia bisa membunuh janin dalam kandungan hanya mencekik dengan jarak jauh. Iyanatu ampai ko mega cicca ko kamarae, hindari, utamanya orang hamil. Ini penting saya sampaikan. Iyaro tomatoatta riolo, de na mega baca-bacana, tapi engka penangkalna. Aga? Malai camming nataro ki yawana dondo'e. Biasaki runtu to? Cermin atau pisau iya tullalae. Karena yang bisa mengeluarkan Ummi Sibyan dari cicak hanya pantulan cermin. Jadi iya ko sillempu e nanakku yawana tojangnge monro cammingnge, nengka cicak yase'na, jinnya akan keluar. Itu cara yang paling ampuh tanpa baca-baca. Cuma mega mi tau makkeda bid'ah karena dia tidak paham. Ini karena dia tidak tahu ilmunya. Nah, ini. Jadi, itu sebenarnya ilmu tingkat tinggi, tapi de napake tau e makkokkoe, nasaba de napahangi. Cuma saya dapat di satu kitab di Kanzun Najah was Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Engka carana, tania camming ipake. Iya ko engka nana biccu, alaki cilla, toki lapas Allahu ku tujunna pallawangenna anninna. Toki Allahu koro. Nappa tatanra indo lima tabacangnge ya kursi. Insya Allah tidak diganggu itu. Apa iya tu nanae ko pura naganggu Ummi Sibyan, manu alena. Engka tu warna ungu. Biasa poncinna tu warna ungu, lakka nangka pada ko pura nagarangka tau, itu Ummi Sibyan itu. Ena tu namadaring kanana makkeda maje na balo-balo alena, sebenarnya Ummi Sibyan. Ada mengatakan lasana lolo, sebenarnya Ummi Sibyan. Nabi Musa kan mengatakan, "Hati-hati dengan ini, karena ini jin yang paling banyak membunuh anak kecil." Bahkan tau mattampu e wedding mate nanakku ilalo wettanna gara-gara Ummi Sibyan. Itu yang makanya kita hendaknya sebenarnya kalau kita mau aman, marejjimmi. Kega? Yang pertama, sebelum berhubungan berdoa. Bismillahi Allahumma jannibi syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana. Tapalamo to? Ya ko kalolo de napalai, de namariga, tapi ko tomatoa de napalai, bahaya. Itu kita pakai itu. Jadi kau iyaro de niari pake, cari kurma ajwa. Kurma ajwa ya. Itu kurma Nabi, tujuh biji. Ya ko meki ama, Pak, saya punya mursyid itu yang mengajarkan langsung. Ko meki aman, ya ko engka lakkaita parinung kopi, alliki kopi biji, ajana kopi pura paberre. Jadi beli kopi biji, kemudian beli kurma ajwa, ambil tujuh biji, campur dengan kopi itu baru digoreng. Pitu tala tagorei, tapasigoreng ro kopie, nappa tapasipaberre. Ya ko ninummu ya tu kopie dua kegunaannya, tidak kena sihir dan tidak kena jin. Nah, itu caranya habaib itu kalau kopinya. Nah, itu nasaba makkeda Nabitta, siapa yang makan kurma ajwa tujuh biji, maka jin tidak akan masuk selama kurma itu ada di dalam perutnya. Jin tidak akan masuk dan tidak akan pernah kena sihir. Jaji engka tu pabburana. Namo de na cukup makan, tapi kurma ajwa yang memang sudah didoakan Nabi itu. Jadi kurma ajwa itu yang sudah didoakan khusus Nabi. Jadi ko pabbura, tapi kan ya maega mo makkokkoe balu, Pak Bu, beli online saja banyak. Cari saja kurma ajwa, karena kurma itu ada sembilan macam. Ko ajwa itu agak kenyal isinya. Kemudian, rewa kape mange. Untuk, depa na selesai naiye. Nappai ciddi, makkunrai maloppo bitina. Yang kedua, aja mupubaine makkunrai passappa dui e. Kega yaseng matinro pi lakkainna nakapesai kantonna. Keto lakkai, keto baine makko tu. Kecuali ero lakkai, lakkai sekke. Iya nengka lakkai ki giri gella tembok rako kala bocekkong. Paku jambatang. Pangka meto tu lakkai, Pak, lena mana perkantong idina. Namolo jamba nabawa to. Nengka lakkai makkoro bacangi surah Yasin. Jadi ini penting. Sebenarnya wanita itu bendahara. Talengi nalena taroi die mabarakka itu, tabutuhkan pi nappa tillau. Itu berkahnya. Wanita yang simpan uang.